Helo. Dyn ni am gynesu fyny ac yna gweithio ar asgwrn y cefn o'r gwddw yr holl ffordd i lawr. Felly, cyn i ni gychwyn, dyn ni eisiau cnesu fyny. Felly, ffon, reit i fyny'n gweddol uchel ac yna symud o un goes i'r llall. Ac os na fedrwch chi wneud hyn wrth sefyll, cofiwch mi fedrwch chi symud hefo fi tra'n eistedd hefyd. Ia? Felly, just gweithio'r ffon, dyn ni'n troi, gweithio trwy'r sgwydda, symud o un goes i'r llall, ymestyn i fyny am y to, ac yna mi fedrwn ni symud y traed at ei gilydd, tra'n symud y ffon hefyd. Da chi'n gweld sut dwi'n troi'r ffon ar draws yng nghorff, ac yna pwysa ar agor, ymestyn i fyny ac i lawr, ac yna lawr ac i fyny. I fyny, nôl at top y corff, ac yna i lawr ac i fyny. A jyst gwnewch chi'n gymaint o symudiad sydd yn gyffyrddus i chi. Na fo, ymestyn. Ac yna gweithio gwmpas canol y corff a'r asgwrn. Felly, dyn ni wedi gweithio o'r gwddw o'r blaen, lle dyn ni'n sbio i lawr ac i fyny am y to. A rwan dwi eisiau ni blygu o un ochr i'r llall. Byddwch yn ofalus fan hyn. Dwi eisiau chi drio canolbwyntio ar hyd y chwast, ddim pa mor fach dych chi'n medru wneud y wast. Felly, ymestyn i lawr y goes, cofiwch chi beidio troi fel dych chi'n ymestyn i lawr. Ac os dych chi isio, mi fedrwch chi amrywio'r symudiad wrth codi'r braich i fyny fel hyn. Ond drwy'r amser dwi'n wneud yn siŵr y mod i'n cynnal yng nghorff yn gywir, bo fi ddim yn rhastu'r symudiad, ara deg, ac yna dwi am symud y ffon i'r ochr arall. Felly, lateral flexion, dyn ni'n galw hwn, plygu i'r ochr. A mae'n holl bwysig i wneud hwn yn gywir, ac i wneud yn siŵr bod yr asgwrn, bod y joints bach i gyd yn y cefn yn trio gweithio'n gywir. Ac yna dwi am troi. Felly dwi'n mynd i aflar yn ffon fel hyn, pen i lawr, ac yna dwi'n mynd i droi yng nghorff i un ochr, ac yna i'r ochr arall. Gwnewch yn siŵr bod y coesau wedi plygu mymryn. Os ydych chi'n teimlo'n fwy gyffyrddus, mi fedrwch chi just troi'r droed rownd fel dyn ni'n gwneud y symudiad os ydych chi isio. Ond dwi'n hoffi cadw'r hips yn llonydd ac yna gwneud yn siŵr bod y symudiad yn dŵad trwy'r asgwrn cefn. Na fo, felly dwi'n troi a dwi'n teimlo'r cyhyra o gwmpas asgwrn y cefn yn gweithio, ac yna dwi'n ystwytho wrth gwmpas yr cymalau i gyd. Ac yna dwi am mynd ar polyn tu ôl i'n nghefn, a dwi am plygu'r ddwy benelyn, ac yna dwi am plygu i lawr i un ochr ac i'r ochr arall. Felly dal i fynd fel hyn, deud os ydych chi'n ffeindio'r ymarfer yma yn weddol anodd, mi fedrwch chi hefyd defnyddio'r ffon i helpu chi. Un llaw fan hyn neu ar eich ysgwydd, a mi fedrai pwyso'r y ffon i gymryd chydig bach o'r gwaith. Felly, mae fyny chi pa fersiwn dych chi'n gwneud. Gnewch y fersiwn sydd yn addas i chi. Felly dwi wedi plygu i'r ochr, ac yna dwi am plygu ymlaen, felly dyn ni am isedd i lawr. Dwi am gaflar y ffon o'mlaen i. Dwi'n tynnu'r gen i lawr at ymron, fel hyn. Dwi'n teimlo'r cyhyra yn ymestyn, ac yna dwi am cario ymlaen efo'r symudiad trwy'n nghefn. Y gen yn dydi lawr, a dwi'n sbio trwy neu rhwng yng nghwysa fan hyn, a dwi'n teimlo'r cyhyra yn ymestyn. Felly os dwi'n troi mymryn i'r ochr, gen i lawr, ac i fyny ac eistedd fyny'n serth. Ac yna i lawr, ac yna i fyny. Felly, eto dwi am adael i chi gario ymlaen efo'r symudiadau yma. Un arall. A na fo. Dwi wedi gorffan am heddiw. Hwyl.